Siamo alla live baseball finale. Per la tesere, giusto? Metà ria. Vai, vai, vai. Не сомневаться, решили делать. Да! Да! Alksnis realiseerib penalti, seis 3-3. Samal ajal lõppenud teine poolfinaali kohtumine. Kus Mõmme Kalju ja Merkuuri Uudel mängisid 2-2 viiki. Ta seal järgneb penalti seeria. Meta poolelt lööb number 18. Kuid värava saab viima ära jõunud välja. Viskani lõpka teiskorda mööda. Richards. Ja siis on Baltika finaali.